tsun ai. Nawku hpung gaw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re ai. Ndai hkumhkrang ngu ai hpung a baw gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai re ai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai ndai Malaysia, Jinghpaw Wunpawng, Hkalup Hpung, nawku hpung e ndai hta e, anhte gaw jung noi nga ra ai. Ndai Madu Yesu Hkristu a gawng malai re ai. Ndai gaw nang hpe mai kaja de woi shadu wa ai lam re ai. Ya, lam amyu myu hku na bai tsun ga, ngu shaloi, Yawhan laika daw 14 kaji 15 hta e tsun da nga, ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga nngai, Yesu Hkristu tsun ai. Nye Wa gaw tsabyi sum madu rai nga, ngai hta asi n si ai lahkung shagu hpe gaw shi hkrum kau wu ai rai nna, asi si ai lahkung shagu hpe chyawm gaw asi kau si u ga nga, tsan kau wu ai. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai a majaw, ya e pyi asan apra grai wa nit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Anhte gaw tsabyi lakung ni rai nga ai hpe tsun nga hku re, dai majaw, tsabyi ru madung hta noi nga ai rai yang, anhte asi law law si wa na ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung hta jung noi nna, si law law si ai ni anhte tai wa ga, ngu tsun mayu ai. Yesu Hkristu hkye hkrang la ai ngu ai hta, anhte a asak hkrung lam, nbung daru law law anhte hkrum na re. Karai, Madu Yesu Hkristu gaw hkaleng hpe jasin ya ai wa, nbung hpe hta kau lu ai wa re. Masha panglai de anhte sa wa ai shaloi, anhte lup mat mai ai. Petru gaw Madu Yesu Hkristu hka kaw hkawm nga hpe mu nna, ngai nang kaw sa wa mayu ai ta? Sa wa rit hpa n ra? Petru gaw sa wa. Tsawra mi ndai wa na ra ram hkawm sa. Aru e, galoi mung hkawm ga hka wa me gaw masha hkawm ai hkan n rai. Kachyi mi mi dat ai hte kalang ta lup rap. Hka n chye hpung yawt yang gaw, n loi sai hku rai nga ai. Madu e, hkye la rit, Madu Yesu Hkristu shi hpe dun sharawt la ai, n kam ai masha e, hta katut ai hku rai nga ai. Dai ni anhte hta n katut ai ni rai na, ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu hte rau anhte hkawm ga. Anhte mat mat ai ni n rai na matu, Madu Yesu Hkristu hte hkawm ra na re. Madu Yesu Hkristu a hkum ngu ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ndai nawku hpung hte, nawku hpung hta nanhte nawku daw jau ai lam nga ra na re. Ndai hpe anhte dum ga. Anhte gaw Karai Kasang a chyeju a jaw sha hkawm sa lu ai ni rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju hte sha prawn nga ai rai nga ai. Ya hte gaw, ndai passport galaw, chyi mi yak bai ngut, visa bai sa galaw yang gaw, ye, ndai lahkawng masum nang loi yak taw nga ai majaw, grai zik dat ja wa. Rai timung, Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai, nang gaw masha hpe kaya jahkrum chyoi ai wa n re. Ai, buga de wa na matu kaya ya nga wa ai hku re law. Malaysia sa na matu sa, pru sa wa wa, Malaysia n du sha wa na matu gaw, i kaya hpa rai nga. Kaya kaya nga hku rai nga. Ya, America sa na matu Canada ni nga na, kaga de sa na i, de, Australia hpa nya nga na re nanhte. Kaya kaya nga dai myit rawng na hten kun, myit hkum daw, n tsang ra. Yesu Hkristu hpe tsun dan ai, nang gaw kaya jahkrum chyoi ai wa n re, manu mana hkrat ai lam i, anhte myit ai gaw mungkan lam, myit shadik ai i, ndai myit tinggyeng rai nga ai. Manu mana tsaw ai ndai lam hku na myit lu ai i, lajang ya lu ai, ndai hkyen ya lu ai gaw nang re. Anhte hpyi na gaw chyi sha, Nang jaw ya lu gaw manu mana dai ndai. Dai hku na, Sara Seng Li hpe n-gun jaw ai ngai, shi grai myit htum ai hku rai nga. Sara gara hku di na kun, ndai hku rai mat wa ra sam sai kun, ai hkum myit htum. December kaw n lu jang, January kaw lu hkra galaw ga. January kaw n lu jang, February kaw lu hkra galaw ga, ngu rai nga. Ndai hku na e shi hpe n-gun jaw. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte myit da ai, ndai hku rai timung, shi gaw kaja manan koi ti lu ya hku rai sa. 24 ya, i, shani, nanhte kanu kawa, hpung masha, hpunau ni hte, grai hkap ai hku na e hkawm sa lu ai, hkum tsup lu ai, kanawn mazum lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ai, re ai, kam ga, achyoi me kam ga, Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la lu ai, dai hpe tsun mu re. Kalang lang anhte malap mali rai chye le, la langai mi gaw, ndai hku rai da. Shingkra la rai rai nga ai. Kasha lahkawng lu ai. Machyi makaw hkrum nna manu mana myit htum ai hku rai nga ai. Dai shaloi shi, maigan kaw re nga gaw e, Malaysia kaw re majaw, karum hpyi na muk n nga rai na, dai myit htum mat ai. Buga de wa gaw n rai, gara de sa gaw n rai, htinglut gaw n rai, shawng de sa gaw n rai, re nga. Dai majaw Karai Kasang hpe karum hpyi laika ka ai. Laika ka. Ya hkying. ကျွန်တော် မောင် ဘယ်သူ ဘယ်သူ၊ ဦး ဘယ်သူ ဘယ်သူ i dai hku nga. နာမကျန်း ဖြစ်နေပါတယ်။ အခု ကျောက်ကပ်လည်း ရောင်နေပါတယ်။ ဆေးကုစရာ ဆေးခန်းသွားစရာလည်း ပိုက်ဆံမရှိဘူး dai hku nga. သားသမီးနှစ်ယောက်လည်း စားစရာမရှိဘူး။ မကျန်းမာတော့ အလုပ်မလုပ်နိုင်ဘူး dai hku re da. Atsam sha shi re ya hkra ka lamat ma ka. Ka ma hkra ka na hpang shing gaw, Malaysia ringgit 100 ပို့ပေးပါ။ Ka hku rai nga. Dai. Ka na she tsa i atsam htep bang. Ndai gaw, dazik gawng hkrap tu, hpa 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 i, ka na shagun hkra. Tsa bang. Tsa dai mu wa gaw, hpawk, yu dat ai hte, dazik dung gaw, nga hkum na yu ai. Ndai gaw she, lik tsa ka, krap u ka ta. ထာဝရသူ၊ ထာဝရဘုရားသခင်၊ ငါကပ်တာအေ။ Myen hte English Jinghpaw le byaw ai ndai wa, ndai wa. Nambat, ndai, nta nambat de sa mai. 14, ye. Ndai, .6, John, nga hku rai nga. Dai ka da. Le lu wa lam ning bai jang, Hkrit daw na mu ka da. Yawng a hpang kaw sum ga wa ka da jang, ကောင်းကင်နိုင်ငံ. Lu mana re dai wa, lik tsa hte she, Karai Kasang kaw shagun dat ai hku rai nga. Tsa dai mu wa gaw yu sai da, ndai wa gara wu kaning di na, yu sai. Ai ya, htaw na gaw nambat ga, ndai Yawhan laika daw ba 14 kaji 6 she ka da nga ai, hpa mung lam yu she, lam gaw ngai rai nga, bai nga. Tengman e de asak mung ngai rai nga, ka da. Dai hku nga yang gaw, ကျောက်ကပ် mung yawng ai nga, tsi tsi na, n rawng n lu, ma yan na hpa n jaw sha, manu mana yak hkak ai ka da yang matsan dum hta da law dai, tsa dai mu wa gaw. Ga, ning wa nga wa. Chyai kai ai shagun jaw na re, shi na, lik tsa yu yang she. 64 A. Di hku rai nga. Jalan Sanan, Ismail, 007254, dai hpa, amying ni na ka da na le. Alut jan da le, jan da le. Dai hku ka da. Rai sa, ya ngai gaw, ringgit 100 gaw nga gaw nga. Nga gaw rim jaw, gade ram nga ni sa, 95 nga gaw hte da. Rai ga, rai tim 95 tim shi matu, hkyam sa na re, mai byin na re ngu na, 95, tsa i gaw bang na she, shi na lik tsa bai ka hku rai nga, shi na lik tsa, dai myit tsun ai, 64A i, dai. Shagun jaw dat sa. Anhte nga ai gara i dai. Shagun jaw dat ai gara nga. Htaw madu, manu na kabu wan da wa. Manu na kabu rai sai. Du sai, yu dat ai hte. Rai timung, 95 rawng taw sai wa. Kabu sa. Ya ndai wa, kashi hpyi na ndai wa, rai nna tsa ai re ma ya 95 rawng wa. Mau sai hku rai nga. Shi n chye na dai, dai majaw. Kalang mi bai laika nga, mi na hte maren, leksa dai hte maren. Htaora Hpya Hkyin ni, kawng hkyin nai nga ne, laika bai ka. Kazik dawng hte, hte na bai bang dat hku rai nga. Ya langai bai hpu wa ra, tsa de ngu a mau ai. Kalang bai hpaw yu. Htaw gaw hpaw yu ne. Hpa Hpya Hkyin, da. Hpa Hpya Hkyin pu lai hte, ringgit 100, aku 500 yaw, yaw ne re.